teman-teman. Teman-teman, tahu nggak pada saat kalian batuk dan bersin terjadi pelepasan virus atau bakteri yang berasal dari pernafasan baik melalui udara maupun cairan tubuh kamu ya teman-teman, yang dapat menularkan ke semua orang. Tetapi jangan khawatir teman-teman, kalian dapat mencegahnya dengan cara yang benar ya teman-teman. Kalian dapat menggunakan tisu ya teman-teman. Seperti ini caranya. Yang kedua, kalian juga dapat menggunakan lengan bagian dalam kalian ya teman-teman. Yang ketiga, kalian juga dapat menggunakan masker pada saat kalian di luar rumah ya teman-teman. Dan jangan lupa masker dibuang ke tempat sampah ya teman-teman. Jangan lupa juga kalian cuci tangan 6 langkah di air mengalir ya teman-teman. Semoga edukasi dan etika batuk dan bersin ini bermanfaat ya teman-teman. Terima kasih.